¿Qué onda, bandida? ¿Cómo están? El día de hoy quiero salir a dar una vuelta en esa poderosísima Vinelli 500, Vinelli Leoncillo. Esa moto, la verdad, jala bastante. También quiero que escuchemos su sonido mientras que la tengo en stock, porque le pienso poner su full system, o sea, quitarle el catalizador para que suene aún así muchísimo más. Vamos a escucharla. Como siempre, casi todo la primera. Así suena esa poderosa moto. Aún está fría, la voy a calentar ahorita un poquito y vamos a ver cómo suena. Aquí en el tablero nos muestra la temperatura de la moto, o sea, del motor, la temperatura del ambiente, la hora, las revoluciones y claro que los kilómetros por hora. Ya que calentó la moto, vamos a dar la vuelta. Una rodadita chiquita, digamos. Yo la verdad casi ya me acostumbré a esa moto. O sea, se ve bastante grande, pero no se siente pesada. Porque cuando tenía la MT-03, esa moto la verdad se sentía bastante pesada. Bueno, no mucho para mí. Yo que mido 1,80, 82 más o menos, se me sentía más incómoda, más pesada y la postura no me gustaba mucho. Con comparación con esta, la verdad se siente más estable. Me gusta como jala. Obvio es motor más grande, pero la verdad su velocidad final es de 180. No le he sacado su velocidad final aún porque no he tenido la oportunidad, pero yo creo que en unos días lo voy a hacer de seguro. ¡Hola, bestia! Se me está volando el casco, no manches. Necesito cambiar el pinche casco. Se siente la verdad bastante bien porque yo he manejado bastantes motos y la verdad la mayoría de las motos vibran. Esta no siento la vibración en ningún lado, la verdad se siente bastante cómoda y la neta ya quiero hacer una rodada a otra ciudad, o sea, una rodada grande porque al final sentimos la moto en carretera, porque ahorita aunque estuvimos en una carretera pequeña, aún no se puede ni sacarla al 100 ni sentirla mejor, ¿saben? Y en una rodadita grande donde vas en carretera libre es mucho más fácil. Pasamos. Yo creo que también pasamos. Perfecto. ¿Saben lo que más me gusta también de esta moto? Es la seguridad. La seguridad de esta moto es perfecta. O sea, si también comparamos con la misma MT-03 que ni siquiera tenía frenos ABS, y esta moto cuenta con 3 discos, 2 adelante en la rueda y 1 atrás, y las 2 ruedas tienen ABS. Además se puede controlar el ABS justo por este botoncito, y la neta es bastante segura la moto, frena bastante bien. Sobre las refacciones, ¿qué les puedo decir? Apenas la tengo un mes. Lo único que he hecho es cambiar el aceite y el filtro. El filtro le conseguí uno genérico en el AutoZone. Le puse sin problemas, sin ninguna fuga. Sirve bastante bien, pero ya de AliExpress de China justo pedí el filtro original. Me gusta también bastante que tiene sus cambios bastante suaves. O sea, yo me imagino que la persona que compró esta moto de agencia la cuidó bastante, le dio su asentamiento. ¡Qué joya! ¡Qué joya! Estoy dando los comentarios como si fuera primera vez que la estoy manejando, pero la neta es primera vez que la estoy disfrutando tanto.
O sea, bueno, llevo como 3 semanas, casi un mes con la moto. Y no la había sacado nunca así a carretera. O sea, no le había sacado los 150 kilómetros por hora que fuimos ahorita. Y la neta se siente espectacular. O sea, se siente la moto bien estable, bien cómoda. O sea, yo me imagino que para los viajes es una moto perfecta. A ver cuándo vamos a grabar una rodadita, un viaje. También de las cosas chingones que tiene la moto es su suspensión. Hasta ahorita me gusta bastante y yo vi en los videos que se puede ajustarla. La verdad yo no la he checado, no la he ajustado, no la he tocado. Porque cala bien, la suspensión se siente bien, no hay necesidad de ajustarla. Pero sé que se puede ajustarla, sé que se puede checarla. El tremendo calor que hay en Cancún ahorita, la verdad. La moto dice que tenemos 33 grados en la calle, pero la neta se sienten todos 40. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó? Ahorita vamos a estacionarnos en Malecón. Voy a grabar un poquito más la moto y nos vamos de regreso a Cantón. Una joya. A ver, yo creo que aquí está perfecto. Por fin llegamos hasta el punto final. Llegamos sin problema. Estamos en el hermosísimo Malecón de Cancún. Pero ya llegamos. Es una paradita pequeña y voy a ir de regreso a casa. Se calentó un chingo el asiento. La neta es el tremendo calor. Yo creo que ya saben para qué vamos para acá. Porque este túnel es perfecto para escuchar el sonido de la moto. No le voy a hacer al corte porque a mí la neta no me gusta, pero vamos a escuchar el sonido. Las puertas, carros. Ajá. Ok. Excelente. Paso, no paso, paso, no paso. Claro que sí paso. Ups. Uf, un compita. ¿Qué onda? Siempre hay que saludarnos, amigos bikers. A la bestia. Como hay gravía, ¿escucharon? Quién sabe si se escuchó, pero la llanta, ¿cómo se le...? Ah, se derrapó. Y yo creo que así concluimos nuestra radita, banda. Es el primer video que subo, es el primer video que intentamos. Con el tiempo vamos a mejorar, vamos a aprender en los errores. Claro, suscríbanse al canal, pongan likes, compartan con sus amigos para que este video llegue a más visitas. Y nos vemos pronto, banda.